Basaa. Basaa a yé jôl jada bôt ba kôba ba bé sébél Hilôlômbi. Di nyi le Hilôlômbi a yé wada, hala wee pog. Hala wee Hilôlômbi nyen a ngwal mbog. Jon bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Nwet mbog. Jon u nok le kii mbog i gwal mbog. Inyule ibale u nyoñ jis li ônde, u sal, a nti we ngandak yônde. Hala a yé mam ma mbog bihégél. Mbog i yé mam momasôna. Hilôlômbi a yé gwom gwobisôna. Basaa a nlôl i buk ini le bas, hala wee jam li mbet. Hala wee Basaa a yé Nyambe nu a mbai ndi a bedek. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Hiañgaa. Jon Basaa a yé Nyambe nu a yé i ngii banyambe. Hala wee a yé ngui momasôna. Hala wee nwet ngui yosô. Hala wee ki ngui. Basaa a yé jôi bon ba Basaa, kii di ntip pot. Basaa a yé ngim loñ. Loñ hala wee bôt, malép, bee, dikôa, ni i gwom gwobisôna bi yé mu. Jon u nok le loñ Basaa. Basaa a yé ngim litén. Jon u nok le litén li Basaa. Basaa a yé ngim hop. Jon u nok le hop Basaa tole hop mee tole me mpot mee. Basaa ba gwéé ngandak masébla kikii bo lôk mee, lôk mbanga, bangan bon ba Djob i ke bisu.